Elle contemple le paysage, la fenêtre largement ouverte. Le soleil dérive lentement derrière les buildings, sur cette terre qui paraît si lointaine et qui est pourtant si proche. La mélodie du trafic dense s'intensifie. Elle reste indifférente, habituée depuis si longtemps au bruit, et se contente d'observer là-haut, tout là-haut. Son regard plonge droit vers les tours élevées de la ville, là où tout est plus beau, plus fascinant, plus grandiose. Ici, la vie est sale et les trottoirs grouillent d'êtres abjects, de poubelles, d'espoirs écrasés par les coups de feu, les sirènes, les voitures carbonisées de haine. Ici, les immeubles ne rayonnent ni la nuit ni le jour et sont bien souvent le théâtre de scènes sombres et macabres. Un spectacle de différentes natures se joue de l'autre côté, au bout des lignes de métro qui relient deux mondes que tout oppose. De l'autre côté, même l'air semble être différent à respirer. Elle s'est longtemps imaginée changer de plateau, habiter ce quartier que tous ici appellent la ville centrale, vivre quelque chose de bien différent, une vie qu'elle aurait au moins choisie. Une main frappant à la porte l'extirpe subitement de sa contemplation. Le soleil disparu laisse des traînées de couleurs claires derrière lui. La nuit recouvrira bientôt l'entièreté de la ville. Elle ferme la fenêtre et allume une petite lumière, créant ainsi une atmosphère tamisée. Elle soupire tout en s'encourageant silencieusement. La soirée s'annonce longue. Il est 4 heures du matin lorsque son travail s'achève enfin. Exténuée, elle puise ses dernières forces pour sortir de son appartement et rejoindre son passage secret. Une cage d'escalier, réservée en temps normal au personnel ménager de l'immeuble, mais inutilisée depuis des années. Cela fait quelques mois déjà qu'elle l'avait découverte, quelques mois qu'elle l'empruntait chaque nuit. Les escaliers menaient au toit de l'immeuble, espace révélant une vue imprenable sur la ville. Elle y montait pour s'aérer l'esprit, se dégourdir le corps. De là-haut, une force surnaturelle s'emparait d'elle. Plus rien ne pouvait l'atteindre, petite âme sensible aux 1000 visages. Sortie de sa condition de femme-objet, elle était plus belle que jamais, cheveux au vent et yeux écarquillés pour ne rater aucune miette du spectacle urbain qui s'offrait à elle. La ville lui donnait sa récompense alors qu'elle avait donné son corps pendant des heures. Des centaines d'illuminations disséminées sur cette scène géante faisaient exploser des étoiles dans ses yeux. Les bruits paraissaient soudain plus lointains. À ce moment-là, seulement à ce moment-là, elle aimait la vie. Elle aimait la ville, petit havre de paix qui lui permettait, rien qu'à elle, elle seule, de s'élever, d'admirer, de prendre l'air, un peu d'air dans sa vie étouffée par les respirations qui s'introduisaient chaque nuit dans son lit. C'était si bon de se sentir seule au monde tout en recevant les bruits extérieurs peuplant la ville, si bon de s'évader de son appartement miteux qui gardait l'odeur des hommes qu'elle voulait oublier. Si bon cet air dans ses poumons, si bon la vie quand on pouvait toucher les étoiles, grimper et ne penser à rien d'autre, le ciel et un peu d'air, sur un toit, une ville bruyante et endormie à la fois. En bas, il transpirait de désir pour elle et en haut, elle jouissait du paysage et des lumières. Une bien étrange sensation qu'elle réitérait chaque fois, se sentir planer entre deux mondes, si elle était à portée de vue les nuages pour l'accompagner dans ce voyage aux frontières infinies. Parfois, elle se sentait pousser des ailes, s'imaginer survolant la ville et s'enivrant de tous ses secrets. Alors qu'il vidait des litres d'alcool, elle était ivre de ce décor sans fin qui s'étalait sous ses yeux, dans lequel elle se réfugiait, ivre de vivre ici, cette vie, cette ville. Tout était plus beau là-haut. Elle en oubliait son environnement sale et son quotidien misérable juste en dessous. Il suffisait juste de s'élever un peu pour voir sa vie autrement, s'éloigner de l'horreur pour côtoyer l'univers infini. Un peu d'air, chaque nuit, qui la maintenait en vie. Une dose d'espoir qui la poussait à se lever, affronter sa réalité pour venir s'enfermer dans sa bulle d'obscurité. Il s'emparait de son corps, elle se reconstituait sur son toit. Le soleil émerge lorsqu'elle décide enfin de redescendre. 8 heures du matin,
Elle n'a pas bougé. Les buildings et les routes se sont réveillés. La fatigue a profondément cerné son visage. Le froid matinal l'engourdit. Malgré tout, elle hésite encore quelques secondes. Mais les étoiles sont parties et sa réalité reprend vie sous ses pieds. Elle rejoint son passage secret et retourne s'enfermer dans son appartement, rêvant déjà à la nuit prochaine, sur son toit, son havre de paix dans lequel elle pourra de nouveau s'évader.